Keujadian nyang gét nyan karena berakhlak gét. Keujadian nyang hana gét karena berakhlak deungon akhlak nyang hana gét. Tanyoe ureuëng chik kadang-kadang mengeluh. Watée aneuëk hana ipatéh tanyoe, watée aneuëk hana ihoreumat tanyoe, watée aneuëk ideuet-deuet, igeuleutak keu tanyoe mengeluh. I'lam anna tariqa fi riyadati sibyan min ahammil umur wa aukadiha. Ketahui olehmu sesungguhnya jalan pada melatih kanak-kanak itu salah satu daripada urusan yang sangat penting dan sebahagian daripada sekuat-kuatnya urusan. Jadi, lam udeb nyoe, mendidik aneuëk nyan itamong di dalam ahammil umur. Salah satu daripada perkara yang paling penting. Was-sabiyyu amanatun inda walidaihi. Dan anak itu adalah amanah di sisi dua ibu bapaknya. Aneuëk geutanyoe nyan amanah Allah. Bak soe na amanah? Bak mak dan bak ayah. Yang namanya amanah nyan harus taurôh. Memang amanah dan segala resiko yang ada di dalam amanah nyan sangat berat. Sehingga langét dengan segala besarnya langit, dengan segala kekuatannya langit, watée ditawarkan amanah oleh Allah Subhanahu wa Taala, fa abaina, mereka enggan untuk menerima. Padahai langét nyan adalah bikinan yang kokoh. Ditawarkan amanah di Allah Taala, bék itu. Ya. Kamoe han ék, ya Allah. Kemudian ditawarkan bak bumoe. Nyang bumoe nyan na gunong-gunong. Gunong-gunong nyan adalah labang bagi nanggroe. Artinya, bumoe pun salah satu makhluk yang sangat kuat. Neutanyong lé Allah Taala, sanggob ikah bumoe ka urôh amanah dan segala sesuatu yang na di dalam amanah nyan? Tanyong lé bumoe dan juga langét, tanyong peue teuma nyang na di dalam amanah nyan, hai meunyoe beutôi ka urôh, meurumpok nikmat, meunyoe hana beutôi ka urôh, meurumpok azeueb. Lé teupeue meunan lé gunong, lé bumoe ijaweueb, "Oh, meunyoe meunan, bék, ya Allah, lôn han sanggob." Dudoe neutawarkan bak geutanyoe manusia. Sanggob ikah manusia ka urôh amanah dan segala sesuatu nyang na dalam amanah? Peue teuma nyang na lam amanah nyan, ya Allah? Hai meunyoe beutôi ka urôh, singoh ikah na syeuruga, meunyoe hana beutôi ka urôh, dalam neuraka. Ijaweueb lé manusia dan teumasok geutanyoe bak watée nyan, "Siap, ya Allah." Ya. Nyan bahasa geutanyoe laén na lom, ya. Ya, jadi geutanyoe manusia nyoe beuhe that. Langét han teurimong, bumoe han teurimong, trok bak geutanyoe manusia laén na lom. Pakon? Karena manusia ini adalah jahula, sangat bodoh, sangat jahil. Jadi salah satu daripada amanah Allah adalah aneuëk. Ya. Nyang beutôi tauroh, aneuk nyan meunyoe bahasa Al-Quran geukheun deungon rizqun karim. Rezeki yang sangat mulia. Meunyoe hana tatu'oh uroh, ka kheueh aneuk nyan jeuet keu fitnah li abawaihi. Fitnah bagi bapak dan ibunya. Dua macam. Ya. Nyang keujeuet meunyoe nyang gohlom-gohlom na aneuk, bèk na meukaôi tadi. Ya? Nyang gohlom-gohlom na aneuk, bèk na meukaôi. Neumeudoa bak Allah Taala jeuet. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe jroh lôn na aneuk, neubi aneuk, ya Allah. Meunyoe jroh hana, neubi, ya Allah, beubèk na ikuti. Ya, ya? Tapulang bak Allah. Jadi amanah. Wa qalbuhu tahiru jauharatun nafisatun. Syazizatun, sazijatun, khaliyatun an kulli naqsyin wa suratin. Dan hatinya anak yang suci itu adalah mutiara yang sangat elok. Nah, jih atra-atra nyoe, labet nyoe lam lôn ceuramah lam thon nyoe, teumasok na lôn peugah-peugah lam peuratoe, manjih lam peuratoe. Nyang malam nyoe tabeuet, tabaca bareh. Ya. Jadi, até aneuk geutanyoe nyan tahir, suci. Até nyang suci nyan bagaikan mutiara, nafisah nyang elok. Jadi, até aneuk geutanyoe nyan neuibaratkan ibarat daripada mutiara. Yang namanya mutiara, walaupun geutanyoe hana tatu'oh kalon lom, hana tangieng ngon mata ulèe lom, tadeungoe-deungoe sagai, tateupeue yang namanya mutiara nyan. Oleh nyan nafisah. Lheueh meuhai nafis lom. Nafis nyoe bahasa Indonesia diterjemahkan dengan elok. Meunyoe makna droe nafis, sesuatu yang tidak tergantikan. Peukara-peukara nyang han jeuet tagantoe, nyan nafis geukheun, diterjemahkan dengan elok. Meunyoe gadôh, meunyoe luput hana ngon gantoe, nyan elok. Mutiara, meunyoe gadôh, jeuet tagantoe. Tanyoe na péng, gadôh nyang kana nyan jeuet tabloe laén. Tapi neukait nyoe, nafis elok. Mutiara yang apabila mutiara itu hilang, tidak bisa digantikan. Makna tidak bisa digantikan, tidak ada penggantinya. Lagèe umu geutanyoe geukheun deungon nafis. Al-waqtun nafis. Waktu itu adalah elok. Pakon geukheun watèe nyan elok? Karena watèe yang berlalu tanpa faedah, tanpa manfaat, itu tidak bisa digantikan. Contoh jih, miseue geutanyoe biasa uroe na tabaca Quran 20 boh ayat, malam 20 boh ayat. Keubeutulan, kareuna na gob meukawen, sibôk geutanyoe, han teumpok baca Quran. Ya, keubeutulan geutanyoe yue preh jamé, jamé jai that na sitoe. Ya, tanyoe ureueng inong yue jaga eungkôt lé ureueng po rumoh, leuhô-leuhô han teumpok seumayang, sibôk that. Pakon sibôk? Hai na gob meukawen. Kareuna sibôk that uroe, malam tabaca treuk Quran 40 boh ayat. Kasat geutanyoe 20 atra jatah malam nyoe, 20 treuk atra jatah bunoe uroe. Kareuna bunoe uroe han teumpok baca, qadha lah, enteuk. Peurtanyaan jih, nyang 20 nyang takasat lé geutanyoe keu atra bunoe uroe, keu gantoe bunoe uroe, Nyoe gantoe nyan?" Jaweueb jih, "Kon." Nyan 40 boh ayat nyang tabaca malam nyan, ban 40 faedah umu malam. Faedah umu bunoe uroe nyang kosong daripada bacaan Al-Quran, ia tetap berlalu dalam keadaan kosong. Nyan karena han jeuet tagantoe, maka geukheun treuk, waktu itu adalah elok. Nyoe, até aneuk geutanyoe nyang mantong ubit nyan bagaikan mutiara yang sangat elok. Bersih an kulli naqsyin wa suratin. Nyan lam até aneuk geutanyoe nyan tidak ada coretan-coretan, tidak ada lukisan-lukisan. Kosong. Gleh lagée keureutah putéh. Hana coretan-coretan inan, hana, peue kheun, lukisan.